IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Inmapela ti konseho iti barangay Rarapuran iti sanggo niyang panlunsod iti syudad Ilawag signana ti gakas da iti kalabet iti panakaipawil at umalyasat dagiti dagakkel wenno nadadagsen a behikulo iti onega ti barangay ito dino saan na-aprobaran iti muno na agong daway. Sigon na giniya sanggo niyang panlunsod member ken Attorney Jason Abader Pereira inisyatibo ti ani Barangay Chairman Elmer Maulit nagturong iti session para iti apela ti Barangay Council. Imbatad na, kinid daw da iti panakaipaay kumati konsiderasyon yung awan na ti karabingan na ti maisang ordinansa amang ipawil adumalyasat dagiti behikulo. Correct. Kabayatan na, i-recommendar med iti Committee on Transportation ken Committee on Laws iti panangkita da kada iti abanag noon at kasayaatan nga ramiden da tapos maaksyonan ti kalikaguman at ti barangay. Imo na ti dayta ket na ipresentar dagiti litrato iti agdamasa at dagiti kalkalsada iti barangay ket nakita ana dadael dan. Ngayon yung man iti paset ti panagsalita ni Sangguniang Panlunsod member ken Attorney Jason Abader Pereira. Maida nakiapila nga numabali ma-reconsider ti stand ti konseho about the invalidity kadijay barangay ordinance da panggap kadijay pinangiparit da tinadadagsen nga truck na banglay jay di barangay dagaputa allegedly maperdi da dijay kalsada da. So lately lang po adaman kabaro nga na research ko Section 9 of Republic Act 4136 nalawag ngayong baga na dyan nga awan mabalin nga ordinansa nga gapod probinsya, city ken barangay nga mag-enforce nga mang-limit ti dagsen ti may isa nga lugan nga magnatikal kalsada. So kahit nasawen talaga awan authority ti barangay or any sanggunian apo to that effect ta panunutem lang kumaapo ada nag-invest 50 million ti mesa nga rural barangay heavy equipment ti negosyo na or anything nga nadadagsin all of the sudden ada barangay ordinance mangibaga nga hangka mabalin magna nga nadadagsin ta kalsada. So should that be the intention of our government saan siyempre kalsada dalanan amin yung no bridge sa bali nga saritaan ti bridge ada talaga limit na Sir, impasa yung fight. Ti paset ti panagsarita ni Sangguniang Panlunsod member ken Attorney Jason Abader Pereira. Oh, si? Pinapresentar when? Trato Angel Bernard. Kasi ito gan digite kalsadan. Nga nag-crack. Mararamat diversion and nga daldalanan dagiti agturong iti Barangay Putong ken kadeti Dakkel Amol Idol Bernard. So nga deta reklamo na i-flash on screen iti Sangguniang Panlunsod Idol Joanne. Oo. O nga iti recommendation pa ni Sangguniang Panlunsod member James Brian Alcid, chairman iti Committee on Transportation. Ti maaramid ket ma-overlay iti kalsada ngem adanto deti joint committee hearing da nakasano iti kapintasan tong aramiden da. And yun makatulong ang Committee on Public Works and Highways and at the same time engineering pagtitinulungan dadtayan ta konseho Idol Joanne kasi there's no such thing or law nga mangibagba kay bagbak pailaeng ket agpaiso deti dakamatik di amen verified and according to Anat ibagbagam dita si Kadarna. Republic Act 4136 bueno iti Traffic Code of the Philippines nga hindi mo pwedeng pagbawalan yan and there's no resolution ng barangay nga mga halt mang pasardeng ti may sangalugan nga sumrek kadeta na dakamat kasi road right of way nga yan pag naan nga dalan deta Idol Joanne no. As simple as that, they should review. Ngam gaputa maapektaran digiti bumarangay gapo ka digiti magmagnangaluglugan kani sa aminen ikidaw da konseho nang runa ti komitiba iti transportasyon ken iti biyang ti inhenyero tapno maiplastar da daytoy mapatarimaan da mapatibker da pay iti barangay roads iti syudad Dilawag because this is under the city government of
Lawag. Correct? When, Idol Bernard. Yun yung pinaka the best way nga maananan at patulong da kadakwada iti works and highways so DPWH mabalimpay no kas pagarigan i-request da no kas pagarigan with the help of our konseho. There's no such thing as halting every vehicle to enter into a barangay road when iti anyaman nga dalan. Wala namang sinabi ang batas natin na ganyan. So nga, well, anyway, Apo Kap maulit, kung imbagamitin ni Apo Brian Alcid, kaya nagiti dumapay yan ta City Government of Lawag, nga tarimaanin na dito dalan nyo. The soonest the possible time. Yan, Idol Joanne? When, Idol Bernard. Okay, anymore? Hindi pa lang iti damag, iti Sangguniang Panlunsod, iti Siyudad ti Lawag, kadwa iti 99.5 Basong Lawag, Idol Joanne 15, tatak.